お越しいただき本当にありがとうございます。メディア考古学の提唱の人で世界的な権威の方です。その方にここで講演してもらえるなんて本当に夢のようなことですけれども、とても嬉しく思っています。で今から伊風玉先生に特別講演ということで、メディア考古学文化を横断する視点ということで1時間程度お話ししていただいて、随時通訳を草原先生にしていただきます。で通訳のほかに草原先生には今回のこのコレクションについて簡単に解説もしていただきます。ということで進めて、第1部の方はそれで終わりまして、コロナもちょっとは前よりは状況が収まってきたかなという状況ですので、随分と久しぶりですが懇親会をこの後設けたいと思いますので、ワインとかを用意しましたので、それを飲みながら皆さんで歓談の場をここで賑やかに広げたいと思いますので、最後までどうぞお付き合いのほどよろしくお願いいたします。じゃあすいませんが伊風玉先生にお話をお願いします。はい、どうもありがとう。明けましておめでとうございます。Yes. Unfortunately, I don't speak enough Japanese to be able to give this lecture, so I will be speaking in English. I try to speak, I'm from Finland originally. I try to speak as clearly as I possibly can, but Professor Kusahara has kindly promised to give an interpretation. はい、残念ながら日本語で講演ができるほど日本語ができないので、英語で話します。Yes, I would like to, of course, thank the museum very much for this honor of inviting me to give this speech. This is a very festive occasion for me because since 1992, I think I was in Japan every year until the pandemic happened. So I traveled back to Los Angeles in early January 2020, and I did not know that I would not be able to return until in December 2023. So 4 years absence from Japan. 今日は本当にちょっとお祭り的なめでたい感じがして、なぜかっていうと日本に最初に来たのは1992年なんですけども、でもその時から大体毎年のように来ていて、2020年の1月に日本を経った時にまさかこれから3年も4年も日本に来られないとは思っていませんでした。 So I hope that from now on I will be able to continue my close contact with Japan and my Japanese culture continuously, just as I did it for a very long time. でこれからまた毎年のように日本に来たり、日本とのつながりをいろいろ持ちつけられると思ってます。So today I'm going to talk to you a little bit about some aspects of my work in a way that I think is meant to be somehow, shall we say, have a conversation with not only the toy film museum, but also with this very extraordinary kimono textile exhibition. 今日は私がやっている研究についてお話しするんですけども、それはこのおもちゃ映画ミュージアムにも関係あるし、ここにある素晴らしい着物の展示にも関係がある。So if you find some of my examples a little strange, perhaps we can also say that some of these ideas in these kimono textiles are kind of strange and interesting and stimulating in the way how they were composed. 今日これから私がお見せする例の中にはちょっと変というか極端だと思われるものがあるかもしれませんけども、それを言えばこの着物の図柄っていうのもかなり変です。 So what is particularly interesting, and I will let Professor Kusahara later to talk about the exhibition, but what is really interesting for me as a theme is a kind of a cross-cultural communication that you find in the textile of the Showa, early Showa period, and so the encounter and conversation between different cultural traditions. だから今日のテーマというのはその文化の間の交
交流というかいろんなこうイメージのエクスチェンジの話なので、この着物の昭和初期の着物の柄にもそういうものが見られます。So I will talk about these topics or kind of cross-cultural communication from the point of view of media archaeology, which is a kind of field that so we say I co-founded quite a long time ago in the early 1990s. It was a time when very few people were interested in those ideas, but then it grew finally to become global phenomenon. 今日はそういうクロスカルチャー、文化横断的な、視点というのについてメディア考古学の立場からお話ししようと思うんですけども、このメディア考古学っていうのは、私がずいぶん前からこう、手がけてきたというか始めてきた他にも何人かこう始めてきたその創始者の一人なんですけれども、以前はあまりこう振り向かれなかったのが最近こう注目を集めるようになってきています。So we say connect a little bit my talk with the interest I think of the what's happening in this museum. I would like to show you that I do also some other things besides just sitting in my office or my home with my laptop computer. これからの話とこの、ミュージアムとの関係っていうのをちょっとお見せするために、これから今日話す事柄以外に私がやっていることっていうのをちょっとお見せしたいと思います。So sometimes I also perform as a magic lantern showman. This is from one of my shows in a theater in Los Angeles. 時には私はマジックランタン、その幻灯のショーマンというパフォーマンスもやるので、これはロサンゼルスの一つのミュージアムのところでやった時の写真です。So I perform with original magic lanterns and original slides from the 19th century and obviously projecting them on the screen. 私はだからその19世紀のオリジナルなその幻灯機とそれからスライドを使って、こういうふうにスクリーンに投影して話をします。And I perform with musicians and so-called Foley's sound effect makers, just like in the late 19th century. 19世紀後半の方で実際にこのミュージシャン、それから特殊音響をこうやって作り出すような人たちと一緒にショーをやってたわけなんですけども、私もそういった人たちと一緒にショーをやってます。But I guess probably most people know me for my research. These are two of the major books I just showed you briefly that I have sort of like contributed to this field of media archaeology. The book on the left became a kind of a general textbook used very widely. I edited with Jussi Parikka, another media archaeologist, and the other book on the right is Illusions in Motion, which is a very large monograph on so-called moving panoramas and other spectacles in the 18th and 19th and early 20th century. 国際的に多くの人が私の名前を知っているのはこの2冊の本によってだと思うんですけれども、メディアアーケオロジー、これユスイ・パリッカと一緒に編集したもので、非常に広くテキストとして使われています。でこのイリュージョン・インモーションというのは、ムービングパターンがこうローシングのパターンですね、それについて書いたものです。But the 2015, I was given the possibility to write a book for Japanese readers introducing this field media gogokaku, and so this book that I prepared only for Japanese readers. So this book does not exist in English at all. So I created this book for Japanese readers. 2015年に日本の読者向けに、これ本当に日本人に向けてアメリカで出した本の翻訳ではなく出したもので、こういうメディア工学を出しています。I can pass around the copy if you want to have a look. So I can please have a peek if you want. So people always ask me, what is this thing, media archaeology? And I think it's difficult to explain briefly, but I will try to be very brief because I have many things to show you in this presentation. 常にそのメディア考古学って何なんですかって聞かれて、それをすごく簡単に言うということも不可能なんですけれども、しかも今日はたくさんお見せしたいものがあるんですけど、非常に簡単に説明したいと思います。
And I'm using the subtitle of my Japanese language book on this topic, which in English says Media Archaeology, Dialogues Between the Past, Present and Future. And I think you can read it from the cover in Japanese. 副題、英語これちゃんとそのまま訳してありますけれども、過去現在未来の対話のためにという意味です。So for me, media archaeology is basically, so we say, conversational or dialogue, like sort of like form of research, where I'm trying to sort of like help, so we say, things from the present, from the past, and the future to sort of like kind of explain each other. So the researcher is in a way is a facilitator to help these things happen, looking for things, putting them into context, and seeing what happens when you combine and connect these things with each other. 私の考えではこのメディア考古学っていうのはその過去に起こったこと、現在それから未来、そういうものをたまにやり取りさせることによっていろいろ導き出していくというものなので、その場合その研究者の役割というのはむしろそのファシリテーター、皆さんがそういうことを考えるためのファシリテーターということだというふうに考えています。So even though I was trained as a cultural historian, so the historical method, so I think that the media archaeology in this sense is not a certain kind of a conventional, traditional way of looking at the past. So this is probably some kind of novelty in that approach. 私はカルチャラルヒストリアン、文化の歴史というものを専門的に学んできた人間なんですけれども、この分野でメディアアーケオロジーのようなアプローチっていうのは昔からあったわけではなくて、そういう意味では一つの新しいアプローチだと言います。So another way of saying this is another slide I often show when people ask me this question. I think I say that media archaeology is about discovering the old in the new, and the other way around, so discovering the new in the old. So I'm interested in contemporary culture, but I'm also interested in the historical culture in many moments, and try to understand how bridging and linking and connecting and asking questions from these can help these them sort of like explain each other. 別の言い方をすれば、そのメディアアーケオロジーっていうのは、新しいものの中に古いものを発見する。逆に、新しいものを古いものの中に発見する。これどういうことかっていうと、そういうその過去と現在の間の、対話というものを考える。Okay. My work is centered around the term topos, which I explain briefly because I will use it all the time when we get to look at these things. So I call my work media archaeology as topos study, or topos archaeology. And it investigates, like I say, the transmission routes of the topo. And I selected here two examples related with Japanese culture. So as an example of a topos, which is connected with media, but in a maybe a little bit strange way. But I'll explain what I mean. 私にとって重要な概念というのはトポスで、トポスの研究ということにで、あるいはトポスの考古学。それはトポスについてこれから説明があると思うんですけども、それがどういう具合にトランスミットされる、他に移る動く、トラベル旅をするというようなことです。So I promise not to show you too many slides with a lot of text, so this is the only one. So which basically I'm asking what is topos. So this kind of research I was inspired when I started developing it by not so well-known German literary scholar whose name was Ernst Curtius. So he's considered the founder of topos study in literature, studies of literature. じゃあ何がトポスとは何かっていうことなんですけども、この概念を最初に提唱したのはあまりよく知られてはいないクルティウスってドイツの、文学史の研究者です。
So topos is a kind of a formula or commonplace or idea that travels in cultural traditions. So sometimes traveling very, very long times, sometimes moving from one culture to another, one continent to another as well. トポスというのは、ある例えば文化から他の文化へと、移っていく、一つの概念というか、事象、現象ですね。で、ものによってはすごく長くすることがあります。So when Kurtiu started creating this kind of like some say comparative cultural studies, so he was only concentrating on European tradition. This was a long time ago, so he published a big book after the Second World War, 1948. And but I think that this kind of an approach of looking at culture can be applied basically to any culture and connections between these cultures. And this is what interests me. So I'm not interested in only in European tradition. It doesn't make sense anymore. クルティウスはヨーロッパの中でこれを考えていくわけで、この比較文化学という分野についての重要な文献というのを1948年に出しているわけなんですけども、私が考えるには今それヨーロッパだけに限定して考えることはもう意味がない。もっと広く考える必要があります。So, two things. I think there are two tasks that a person doing research like I'm doing has to do. First, to excavate, like we said, we use archaeological terminology, to excavate the trajectories and life cycles of these motifs, and then to explain how and why they appear in certain cultural circumstances. So we treat them as symptoms, like medical doctor treats this symptom, symptoms of illnesses about the culture. Symptomatic research. このトポス考古学という勉強の中には2つの、目標というかタスクがあります。で、1つは、あるトポスのそのライフサイクルがどういうふうに、あちこちに移っていったかっていうその軌跡を探したと思う。で、もう一つはじゃあそれがなぜあるトポスが力の地へ移ったりとかどこかでこう発現するか、これちょうどその医学におけるその症例を分析するような。Okay, so let's return to this motive. So if we look at the internet, check internet. So we very often see weird figures with a computer or television monitor as a head. It can be also a camera or other technological device. I call this kind of the topos of the gadget head. これはテレビとかこれ場合によってはその他のオブジェクトが頭になってるんですけども、こういうものをよく見ることができます。で、こういったそのトポスを私はガジェットヘッド、ガジェット頭、というふうに呼んでます。So you even can find a lot of varieties. Some of them come from kind of cosplay or from comic conventions or just people who like playing with these ideas. And you also get instructions how to be a gadget head, and people talk about it in social media, which means like, why do we do this? And they often say, oh, I have no idea, but it's fun. インターネットとかでこういうふうに画像をたくさん見ることができるわけですね。で、さらに中には、どうやったらそういうガジェットヘッドになることができるかっていうようなインストラクションもあったりする。みんなはコスプレだったり、いろんなイベントであったりする。で、そういう時にSNS 上でなぜそれをやるのっていうような、質問をいただいたりするんですけども、それに対していやなぜかわかんないけど面白いからっていうような答えが見られたりします。So there would be much to say about this, but I have many other examples, so I try to be just brief. But when we look at the online cultures or the huge online cultures, so we also have other kinds of strange figures where it's not a gadget but other kind of object. So I could say that the gadget head, which is the head with the technological object, is part of something that is actually called on the internet object head, which means replacing the human head with another kind of thing, whether that's a fishbowl or
or a flower pot or many other kinds of things. まあそのガジェットヘッドのことについてどんどん言い出すとキリがなくあるんですけども、でもそのガジェットヘッドっていうのは実はテクノロジーが使われた物体であるガジェットっていうだけじゃなくて、金魚鉢でも何でもいろんな他のオブジェクトが頭に入れ替わってる、頭の代わりについてるっていう、これオブジェクトヘッドっていう言い方をインターネット上でもされていますけれども、その一環です。So it's a motif that travels very broadly in certain kind of popular culture these days, and it's just like Topo do, but and it also, of course, has made it to graphical traditions have to do with manga and games and many other forms, also like little model figurines. And I recently found Polish folk culture. I was giving a lecture in Poland actually this past autumn in the city of Toru, and in a second-hand bookshop I found a folk sculpture made of wood with the gadget head, television head. Of course I had to buy it right away. It did not cost much. こういうガジェットヘッドみたいなオブジェクトヘッドっていうのはいろんな形で出てくるんですけれども、つい最近のポーランドに行った時にポーランドのフォークカルチャーっていう、人々が自分たちで作るようなその中にそのガジェットオブジェクトヘッドがあってできる。So I guess that this may sound like it's a trivial example that researchers should spend time dealing with that. I think that it still raises very important questions. So questions like, where did the inspiration for these object heads and the gadget heads come from? How did the topos travel through time and space? And how did its meaning change along the way? So these are kind of the questions that this kind of media archaeology would be asking. そのオブジェクトヘッドなんてつまらない例だと思われるかもしれないですけれども、実際この例をとってみると、どこからそういうインスピレーションが来ているのか、どこから来たのかという質問ですね。それからどうしてこのトポス、オブジェクトヘッドというトポスが、こちらからあちらへ、時間あるいは場所を超えて、旅しているのか。それから、その意味というのがどういうふうに変わってきたか、文化によってあるいは時代によって変わってきたか、こういうことを疑問を持つことができます。でこれはもうすでにメディア効果ということで。So we could, for example, ask, did the object head originate in Japan, or was it adopted from other cultures by Japanese creators? Because we could actually mention quite a few Japanese products where this kind of ideas have appeared. This is an example from an already old anime series, which this motive a bit, or in some games like in this Konami game where it's more like object head. There would be many other examples to mention. じゃあそれは、日本が起源なのかっていうようなことを考える可能性もありますけど、実際日本のそのアニメとか、コナミのゲームとか、それからさっきちょっと言わせましたけどフィギュアとかそういったものにも出てくるんですね。And obviously, what might be interesting to ask questions that go much further back in Japanese tradition. So the idea of depicting a yokai with fantastic heads. 日本の場合、非常に面白い頭を持った妖怪というのもそういう歴史もあります。So this idea that, which obviously you know so much better than I do, but so this idea that in a certain kind of animistic way, objects that are rejected or have finished their service can actually sort of like turn into kind of a yokai. I think it is a highly interesting element, and obviously which is influencing also Western thinking, but probably not understood in the same way as the Japanese do. So, for example, people are taking tattoos with this kind of yokai, with so like object heads or object bodies, as you see on the right. So karakasa or chojin, obake type tattoos. But do they understand what it means
completely, I wouldn't be sure. 日本でこのいろいろなものがその本来の役割を終えた後に妖怪になるっていうのはすごくこれ面白い、考え方だと思うんですけれども、これアニミズムとも関係しているはずですけれども、じゃあでもそういうことがじゃあ西洋で理解されているかって多分そうじゃないんじゃないかと思われる。でこの右のこれタトゥーなんですけれども、どういうつもりでこういうその妖怪カラカサバケットの入れ墨をしたのかわからないです。So I'm not planning to go deeper into this example here, but let me show you this. Use this opportunity to show you this extraordinary example from Professor Kusahara's collection. This is a ukiyo-e triptych, which I love very much, which is about prices going up in the period just before the Meiji Restoration started, and so these different objects here are so shown as object-headed characters. Going up because like the prices go up. And what is even more interesting and important, of course, is the context where we are having this meeting today, which is because this is an Utsushi Japanese magic lantern show. So this is basically like a creation of these figures on the screen. It's an imaginary version. I think probably Professor Kusahara can explain more in detail to you this extraordinary print. I was so stuck when I first saw this. もう一つ私が非常に好きな例を挙げると、これ草原コレクションの中にある3枚続きの浮世絵なんですけれども、これ頭にいろんなのがついてるのはこれ全部米とか塩とか薬とか酒とかっていうものなんですね。でこれ幕末明治維新直前の物価上昇を皮肉ったもので、これは観客が上がるどこまで上がるっていうふうに言っていると。でこれも言ってましたけども、これイマジナリーなシーンで実際にお年寄りでこんなにたくさんのキャラクターをいっぺんに出すってことはちょっとバラバラに動かすことはありえないんです。でこれはあくまでも幕府の追及を逃れるための、風刺絵です。それを写し絵の形をとってやっているので、このミュージアムがその幻灯とかその映像を扱っているっていうところで、これはすごくちょうどよく合うっていうところです。But I mean, what's interesting about this example, of course, is that it's typical for this. If we consider this kind of a head, and also in the Japanese context, a topos. So the topos always gains different interpretations and meanings, and can become a satirical or even political commentary, just as well. Even having origins which they may be religious ideas or ideas about social identity and things like that. So it's not so like a standard unchanging element, but it's a living element of culture. And I think that looking for these elements and trying to look at their transformations was very important for this kind of media archaeological kind of research. これ重要なのは、こういう形でその、オブジェクトヘッドのようなのがこう使われている。つまりそれはカラカサお化けやなんかみたいなそういう下地があってこういう使い方ができるわけで、それがこういうそのトポスが時と場合によって用途によって違う意味を例えばポリティカルなあるいはサティリカルな意味を持って使えることができる。つまりそれは生きているトポスであってその時によって変わってくるということです。So let's summarize before we go to the next example. So topos is not only a Western phenomenon, although topos started there, so in Europe. ここで重要なのがそのトポスというのは、そのトポス研究というのはヨーロッパで始まったけれども決してヨーロッパに限られた現象ではないということです。Topos traditions have developed everywhere, including Japan and China. They should also be studied cross-culturally. トポス的な伝統っていうのは、どこにでもあるわけで、日本にも中国にも。で、それはそのクロスカルチュラルなその文化横断的な視点からちゃんと研究されなければいけません。Sometimes they did not become known or understood in the West at all, but sometimes they influenced local traditions and interpretations, and especially during moments of high interest in, let's say, the Japanese period of the Meiji period,
or the chinoiserie fad in the 18th century in France, and so those are condensations of that interest, and it produces this huge amount of sort of like variations. And I think that this is what is highly interesting for this kind of cross-cultural topos archaeology. そういう中国や日本におけるトポスっていうのはじゃあ西洋できちんと理解されているかって言ったらそうではないわけなんですけれども、一部の人たちの間、一部の文化ではそれが、理解されて、例えばジャパニーズのなんとかシノワーゼリーもそうですけれども、そこで影響を与えていると思います。And I guess that when after the lectures, I think there'll be a better chance to have a look at these kimono textiles in this exhibition. We see it from another perspective. So because the of course Meiji, but also then Showa, and so was highly interested in looking at elements of like non-Japanese cultures. But the way how these were integrated into these kimono textiles, I think, is highly original and interesting and intriguing. Also for me, when I look at these textiles, I'm intrigued about the way how these Western things, in a very different way, sort of like ended up being part of this wearable medium. この話の後で皆さんがこの着物テクスタイルをもうちょっと見たときに、ちょっと別の視点から見ることができるんじゃないかと思うんですけれども、明治からその昭和初期、西洋の事物というものに非常に人々が興味を持っていたときに、それらはどういう形でその日本の文化の中に入っていって、どういうふうに解釈されて、それがさらに着物という形で着られたかっていうのは非常に面白い現象で、私にとってもとても刺激的です。So, one final point. Topos traditions can cross cultural, national, and ideological borders, even travel over oceans in surprising and unexpected ways. And they are also good in hiding themselves, which means we don't always notice at first that something is actually a topos that comes from another culture. トポス的な伝統っていうのは、異なる文化、異なる国、異なるイデオロジー、そういったところを容易に越えて、あちこちに移動していくわけなんですけれども、そして海を渡っても移動するわけなんですけれども、その現れ方、出現し方っていうのは非常に驚くような、意外性に富んだものだったりします。And I have one example of this. もう一つ今でしかもその行った先でそれを見えない形ですぐにわからない形になっているんです。So this is another triptych, ukiyo-e triptych that was one of the many that was inspired by the Sino-Japanese War in the Meiji period. This is by Kobayashi Kiyoshika, and the title translated says a soldier's dream at camp during a truce in the invasion of China. This was published in April 1895. そういう面白いのをもう一つお見せしようと思います。これは小林清親の、日清戦争の休戦中の、兵士漏洩中の夢かなというタイトルの、錦絵3枚セットです。So this is a visual representation, which I think that doesn't. The first idea is not to sort of like look at this in terms of a certain kind of topos tradition that may be intercultural, but easily when we start making this kind of analysis, we can discover huge and highly interesting cultural leaps and connections. これをパッと見てそんな風には見えないかもしれないんですけれども、一旦分析をし始めると、ここからいろいろなここにたどり着いたイメージというものが見えてきます。So in this ukiyo-e print, probably what we see, so of course on the left we see a soldier on the camp having a dream, and the dream is about peace negotiations between Japan and China, and it's about his return back home during the Sakura period. So he's dreaming about what he hopes to happen.
これパッと見ると間違いなく左下にいるのは漏洩中の兵士で、彼が今見てるのは、休戦交渉が成立してその4月桜の季節に家に帰れた自分です。So it might not come to mind right away that we could connect this with the work by the famous British artist William Turner, but that I think does make sense. So these are this on the left you see a watercolor painting by William Turner, and on the right you see an engraving made from that watercolor. And this engraving was for a book by a famous poet, Thomas Campbell, published in 1837 to illustrate his poem called Soldier's Dream. まさかこの小林清親の版画が有名なイギリスの画家のターナーとつながってくるって普通誰も思わないと思うんですけれども、これはターナーが、キャンベル、トーマス・キャンベルというスコットランドの詩人が書いたその詩に、つけるための右側のはそのための版画です。左側はターナーがもともと書いた水彩画です。So what happened is that this is the actually many of the copies of the painting by Frederick Goodall, his son, the son of the engraver, who actually started developing this idea further. And basically, as you see, the sort of like the composition was changed. So here, what's happening in the dream happens on the top, and then the dreamer is lying on the sort of like on the ground on the lower level. これはエドワード・グッドっていう、その版画を作る版画家っていうか、版画を彫る人ですね。それの息子であった、人が描いたターナーの絵をさらになんていうか変形させたというか発展させた絵です。Please have a close look at that dream, because I will show you hopefully something surprising a little later. ちょっとこの夢よく見ておいてください。もう少ししたらちょっと皆さんを驚かせるようなものをお見せします。Because you see, so the Scottish Highland soldier and meeting his child, and another child who seems to have angel's wings is running towards him. これスコットランドのハイランドの人なんで、スコッチタータンのスカートを履いてる。上にだから見えてるのは女性じゃなくてこの兵士です。スコッチタータンの。で、子供を抱きしめている。そして、女の子が一人なんか天使の羽みたいなのをつけて、左側にいます。So these early origins. So on the one hand poems, on the other hand prints and paintings caused a huge tradition in the 19th century. You could see, for example, magazines. In this case, the United States in the 1850s. Publishing poems written by readers who were inspired by the print that was published in the magazine. So they wrote poems, and then the magazine published several poems called The Soldier's Dream of Home. でこの元々のキャンベルの詩と版画という形で広まったこのイメージっていうのはすごく広く普及したんですね。アメリカThis is from the United States. でアメリカでも例えばこれはその詩にインスパイアされた人たちが読者が自分で作った詩が投稿されて、それが雑誌に掲載されているという場面です。So the poetic inspiration and visual inspiration started mixing up with each other. There were even unusual cases like this from the time of the Crimean War from England. So on the left you see a publication in print that was published in the Punch, the famous magazine, also comic magazine, and on the right you see a so-called Royal Patriotic Jug, which was actually raised as basically like used to raise support those who suffered from the Crimean War. In England, yes, a kind of like a charity type of sale. So where the idea, the topos was translated to the ceramic object. そこですでに詩と絵画というか版画というかその間のイメージのやり取りというのがあったわけですけど、さらにそれは、この場合何かというと
クリミア戦争で、のための軍資金集めというか、あるいは、医療品とかそういうのを寄付を募るために、作られたポットなんですけれども、これにもともとイギリスの漫画なんかの先生が出してあったパン紙に掲載されたこの左の版画というのが図柄として使われています。So this motif became extremely popular during the American Civil War. So where many variations and also songs were published. I just very briefly, in the interest of time, show you just a few. 時間がないのでパッと見せしなくちゃいけないんですけれども、この詩やイメージというのは特にアメリカで南北戦争の時に非常に広く行き渡って、いろんな形で出てきます。This is a song sheet that was song text that was sold, and the song this on the right you see one of the several musical compositions inspired by the soldier's dream. この兵士の夢というのでインスパイアされたこの絵とそれからいくつかの楽曲が作られています。This is for the piano. これピアノのための。And this is Harper's Weekly, the very widely distributed illustrated magazine, published this version, where you actually see 3 scenes in the sky, not only one scene. これハーパーズ・ウィークリー、アメリカで非常にポピュラーな雑誌ですけれども、それに載せられた分で、今度はイメージ、夢のイメージが3つに増えてます。This is the source. これがそれの元になった。You see this is like a cheaply printed magazine illustration came from this illustration for the song sheet in color. 歌の楽譜の挿絵だったそのカラーのが雑誌に結構安直に白黒でプリントされている。It appeared again during the First World War, very broadly in postcards as well, like a postcard on the left or magazine illustrations on the right. 1914 or so. 第一次大戦1914年からの頃になるとイタリア絵はがきの有名雑誌ですけれどもさらに広く普及します。And during the Vietnam War, the British singer Donovan made a song called A Soldier's Dream, which was actually music for a film. And so you see that in all these war contexts, it kept appearing. So I find it extremely interesting that the Japanese tradition, the Sino-Japanese War, and also in this case, like Donovan, in the context of a certain kind of a pacifist message, was sort of like linked and connected. So for me, this is a great example about how topos traditions can work cross borders and gain new meanings in different contexts. ですからこのようにこれはベトナム戦争中にイギリスのミュージシャンであるドノバンが出した曲で、これ実際には映画の主題歌だったわけなんですけども、そういうふうにその一つのトポスが日本の場合だったら清近の日清戦争の時の絵になっていたり、いろんな大戦とかベトナム戦争とかいろんな形で出てくるのがメディア国家意味で面白い事例だと思います。It's actually a pleasure for me to show that there's an excellent article about this topic written by a scholar from Osaka University, which you can get online if you're interested in reading this. So this article by Professor Hashimoto is very well researched and highly interesting from my point of view. これについて非常に詳しくよく分析した論文というのは大阪大学橋本さんという方から出ているということが分かったので、後で皆さん興味のある方はダウンロードしてみてください。So his work is very much in line, actually, my way of thinking in terms of topos traditions. So I was very inspired to read this. この方の研究というのは非常に私が今説明したようなそのトポスという考え方と近い一致しているところがあるので、後でちゃんと読んでみたいと思います。It's a very recent article. So okay. Now I'm looking at also clock, but I want to show you maybe a little bit unusual kind of
version of that, which is connected with, I think, our common interest and also interest of this museum. This is a series of original hand-painted magic lantern slides from my collection, which I use in my magic lantern shows. This is the soldier's dream. And so I'm trying to simulate now a little bit what I would do with the magic lantern on the screen. これからお見せするのは、皆さんも興味があると思いますし、このミュージアムの趣旨ともすごく一致しているものなんですけれども、私が持っているマジックランタンの仕掛けスライドですね、それです。で実際に自分がそのパフォーマンスするときにこれ使ったりするんですけど、今パソコンからですけれども、同じような感じでちょっとお見せしたいと思います。I'm not going to do the storytelling now. Just show you the pictures. 本当だったらそこで物語るんですけど、今日はそれはしないです。He is having a bad dream. 悪い夢ですね。He fears of dying. 死んじゃうかもしれない。He will not make it. 生還できないかもしれない。He's wishing of returning, going back home, meeting the people he used to know again, pointing the way. And he dreams of returning in the harvest time when people are working on the fields. 故郷に帰るとそれは収穫の時で干し草の塔ができています。And more than anything, he wishes to see his wife and his children again. そして何よりも、奥さんそれから子供たちに会いたい。And here I want you to keep in mind, remember the Goodall painting that. さっきお見せしたグドールの絵を思い出してほしいんです。And I don't fully know how we should interpret this figure on the left. I imagine that it means that one of his children was dead and kind of represented as an angel is further away than the little kid. この絵の正確な、解釈というのはちょっと、確認はできないんですけども、おそらくこの左側の、女の子というのは彼の世代の間に死んでしまって、でそれでそのエンジェルの形でここで表現されているのではないかと思います。But as a reminder that these tapas traditions are often more complex, I could just briefly show you a couple of other examples. So these dream scenes with similar methods are not just about soldier's dream. There can be many kinds of dreams. This is a religious example from the Bible. This is Jacob's dream of the Jacob's ladder. これはだからこのなんていうかモチーフというのは別にその兵士に限らずいろんな形で現れてくるわけで、これは聖書から出てきた話で、ヤコブのはしごですね。And here is George Washington dreaming of the great United States. ジョージ・ワシントンが、素晴らしいアメリカの夢を見ている。These are also slides from my collection. Okay, so we have been spending too much time, and I think we should maybe go very briefly through this so that I can give the floor to also the Professor Yoshioka. But so couple of thoughts quickly about idea of wearing things related with technology from a sort of like media archaeological point of view. 時間がなくなるので、この後吉岡先生にコメントをしていただく時間も必要なんですけれども、ちょっとここでじゃあテクノロジーを着るということについて考えてみたいと思います。So I'm not saying that any of these examples explains this interesting style and tradition of kimonos with technological images and media images, but I think it's also some kind of a background. Images. Yes, it's not the same, but so I'm just making here
comparison between, of course, I'm showing an artist who's very famous for wearing technology, and then showing that there's a long tradition of figures that are shown wearing gadgets and devices and manufacture things as part of their body. So it's in my next book. この着物の中にもいろんなテクノロジーに関連した英語もそうですけども描かれていますけども、ここでちょっとステラークアーティストでテクノロジーを身につけるパフォーマンスで知られていますけれども、それと昔のYeah, this is from the 18th century. のこういうそのガジェットを身につけた図柄というのをちょっと見てみたいと思います。I would have very much to say about this, but I just show you as an inspiration. You know, Argimboldo, of course, which is like way of depicting human figures made out of artificial things. アルチンボールドはこういろんなオブジェクトによって構成された人間っていうのを描いています。And the mysterious parallel with this kind of ukiyo-e prints by, like in this case, Kuniyoshi and the unknown print. So I think the one on the right is a coast image, but the figures constructed out of elements. You know, this is a well-known thing. I'm not coming giving you an explanation what this connection might be, or if there's no connection at all. で例えば日本ではこの国吉とか右のは作者副賞なんですけどもお化けになってしまっているんですけども、こういったようなもの、これは直接関係があるかどうかというのについては今はちょっと考察しません。We have a long history of humans depicted with wearing these the kind of elements of their professions or their interests. 人間はその人の職業に関係あるような物体で構成されているというこういう絵というのは結構昔からあります。For example, when photography was introduced in the 19th century, for a while it became a fashion for fashionable ladies to dress up in photography. So photographic dresses were made and even camera hats. Often these were just shown in some kind of a party, soiree, or depicted in fashion magazines, like in this case. で写真が広まり始めた時に写真をつけたドレスというか写真のドレスっていうのは結構話題になって、これ普通に着て歩くものではなくて、パーティーの仮装用とかあるいはファッション雑誌に出てくるというだからカメラをかたどった帽子というものを出現しました。This is on the right is dressing up in prints. It's a kind of a picture of a connoisseur and lover of printed images. And on the left is another picture of a lady with dressed up in photographs. 右はそのプリント版画をまとった、版画好きの人が作ったイメージで、左側はやはり写真をまとった人です。This is connected with an interesting American tradition of so-called banner lady, which is a human billboard. This is a very wide tradition. Not only cabinet card photographs used at advertising, but also used in advertising events. So where people were actually, normally women were dressed up in the products that came from the company or the shop, and photographic shops were part of it. これはアメリカで一時非常に盛んにだった、ヒューマンビルボード、人間広告と言われたものなんですけれども、売りたい、宣伝したい商品を身にまとった。で、これは形で、単に写真とかプリントで配布されるだけじゃなくて、実際にこれを着てイベントに出てきたというようなことです。Electric light, the electricity was often promoted in this way. So having ladies wear dresses with electric lights, sometimes burning, like lit up electric lights. 電気が普及し始めた頃には、こういうふうに光る電球を身につけたような女性というのが、描かれたり実際に出現しました。There's always
inspires me to make a connection or try to make a connection with this tradition of electric dresses and the famous artwork from Japan by Atsuko Tanaka, the Gutai artist, what's called electric dress, introduced 1956 after the war. Now it's a classic of certain kind of avant-garde art. But I'm always intrigued by the idea. I'm asking myself, where did Atsuko Tanaka really get this idea from? She made other works also with kimonos and wearable stage clothes and that kind of things. こういうそのエレクトリックドレスというのと、有名な具体のアーティストの田中敦子の電気服。じゃあ田中敦子は一体どこからその発想を得たのか。でこれいつも私が疑問に思っているし、刺激的だと思っているんです。So can we say that there was some kind of a topos tradition that linked it, or was it completely independent, just motivated by issues that have to do with Japanese cultural context of the time, Japanese relation to technology, Japanese relation to modernity, and maybe to that war experience, which obviously was not very far behind in 1956 when artist groups like Gutai started creating the activities. 疑問はだからこの両者の間に共通のトポスというものがあるのか、それともこれはそれぞれ全く独立に発生した事象で、例えば日本のこの田中敦子の場合にはその日本人のテクノロジーに対する態度とか、その少し前まであった戦争とか、その時代の情勢とか、そういったことから着想されたものなのか、どちらかなということです。So we have to ask, is this just a coincidence? Not to say always a topos everything. Maybe it's sometimes not a topos. It just looks like it's similar. And I couldn't help putting these two pictures together. On the left you see a lady advertising toys for Christmas, dressed up as a Christmas tree from the 1890s. And on the right you see Atsuko Tanaka posing in this electric dress. And it looks amazingly similar. But maybe there is no similarity at all. Maybe they are completely separate things. But I couldn't help showing you these two things side by side. 何でもかんでもそのトポスだと生きてしまおうっていうわけではなくて、それぞれのその起源というものを考える必要があって、この場合その左はクリスマスのおもちゃセールのためにクリスマスツリーに扮した女性と田中敦子なんですけども、どういう関係あるんだろうか、それと全く関係ないんだろうか、どうなんでしょう。So maybe electric dress is an iconoclastic kimono in the avant-garde spirit of the post-World War II era. Or perhaps it was a manifestation of the Western topos of dressing up in technology. I can't give you a clear answer. I never managed to meet Atsuko Tanaka before. Unfortunately, she passed away. I always wanted to meet her, but it was not possible. エレクトリックドレス、電気服というのは、日本の着物の伝統の上にその、戦後出てきたものなのか、それともその西洋的なそのテクノロジーを着るというそのトポスの上に出てきたものか、田中敦子が生きている間に会うことができたらぜひ聞いてみたいと思っていました。Okay, so I'm coming to the very end of my talk, and it's about the time. I'm sorry that I kept you listening for so long, but I have one more example, which is just a link to what you see here in this wonderful exhibition. どんどん時間が経ってしまって申し訳ないんですけど、もう一つだけちょっとこの展示に関連したところでお見せしたいと思います。And I have selected only one little fragment from one of the kimono textiles shown in this exhibition. Only one little example. この展示されている着物の中の一つをちょっと見せたいと思います。たった一つだけ。And it's related with the famous early film. I want to connect with your interest, so of course people know Lumiere trainer arriving at the station, one of the first films ever made. ルミエールの最初の映画の一つ、駅に到着する列車の
That train film inspired a lot of graphical works at the time. This is a famous sketch for Lumiere's cinematograph poster, where you see the tracks actually leading out from the screen to the audience. So like in a way, enhancing the effect of the train coming at you. でこの記者は多くのイマジネーションなわけなんですけども、それはこのうちの一つで、列車の線路が画面からはみ出して観客の方につながっているのが見えます。This is a Samsung advertising image I like, where you see the ski jumper jumping out from the screen. It's the same topos as the Lumiere brothers. これサムソンのスマホの広告で、スマホじゃなくてですけど、スクリーンからスキーヤーが飛び出してくる。これも同じトポスです。ルミエールの記者が飛び出してくること。And here, we get to the kimono textile on the right. I let you find it here. I don't tell you exactly where, but it's a part of this exhibition. この右のがここに今展示されている着物です。どれかというのは言わないので自分で探してください。So the topos of breaking through the screen, and you see the same thing in this pulp magazine from the 1950s, but it's a blue spaceship from an outer space. この画面から飛び出すものっていうのがそういう一つのトポスで、左側の方のは、アメリカのパルプマガジン、安い漫画映画なんですけども、そこで宇宙船が飛び出しています。Another example, also in this exhibition, please look for it. この展示にある。Connected images. And final slide. So, to conclude this very long talk, so perhaps we should ask, are the connections made in this talk real, so historical, or simply products of the researchers to lively mind, like my mind? で、今お話してきたんですけども、じゃあ、今話したようなことはもしかしたらイマジネーションがありすぎの研究者の頭の中から出てきたものなのかどうなのか。Can they be universally valid or only make sense within, let's say, the Western tradition and the Western mind? And how will things change when we look for object heads, cyborgs, and object garments from cross-cultural perspectives? これらは、このトポスというのは考え方は、ユニバーサルに世界的に通用するものなのか、それとも、西洋的な考え方から、出てきたものですか。そして、どういうふうにそれらの物事が、例えばオブジェクトヘッドとかサイボーグとか、あるいはそのオブジェクトを身にまとうこととか、そういうようなものが、を見たときにそういう文化横断的な視点から見たら今までの見方と違ってくるのではないか。どういうふうに違ってくると思いますか。I leave this question open, and thank you for your attention. Thank you very much. これは皆さんがその後を考えてください。どうもありがとうございます。なんかコメントということで、はい、京都芸術大学の教授の松岡弘先生。